Hoi anō rā e te iwi, ki te kōrero tātou mō te karere, kāre e kore, ka whakahua tātou i te ingoa o Tini Molyneux. Nōna hoki te kanohi rongonui o tēnei hōtaka i kite rā tātou ia te rā, ia te rā i roto i ō tātou kāinga. I ahu mai ia i te whārua o Rūātoki nā wai rā ka rere pouaka whakaata nei ki ngā tōpito katoa o te motu mō neke atu i te 10 tau. Kua hoki mai ia ki tōna tūru o mua me tō tātou waimarie nui taioreore kei konei ia e te rangatira tini. Tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Nau mai hoki mai. Nau mai hoki mai. Tēnā koe āhua, ā, kāre noa pea kia āhua rerekē noa atu ko nā taputapu ko āhua, ko āhua pai ake te āhua. Ko āhua pai. 40 tau a te karere i te wā i tīmata ai koe i roto i tēnei mahi, āe rānei i whakaaro ake koe ka ora tonu te kaupapa nei mō te 40 tau? I tērā wā he mahi uaua pea ki te whakaaro pēnā rawa te tawhiti, nā te mea i tērā wā i te ka tano ka tīmata te te whāwhā haere i te āhuatanga kia hoki mai te reo, nā te mea i tērā wā kua kua tō kē te kākano, nē, kua mārō kē te whakaaro o te nuinga, kāre he kiko o te reo Māori, nō reira, kāre he take ki te kōrero i te reo Māori. Engari i roto i ngā wāhanga o te tīmatatanga o te karere, ā, ka tono mai rātou ki a au kia haramai ki konei, me taku kore anō i aro he aha te kiko o te haramai ki konei ki te kōrero i te reo Māori. He paku te reo e kōrerohia ana i ērā wā, ana ko te hunga e tātāhia ana mō tō rātou mita, ko mātou o Tūhoe. Ā, nō te tono haramai ki ahau, ana i runa i te, te kawe ana kaupapa o te Māori i tērā wā, Ka haere atu au ki te tira hou i reira katoa wētahi ko Pāpara, ko Te Rangihau tētahi, ko tana kōrero ka kī mai ki ahau, He aha koe kore nei hiahia mahi te mahi rā? Kai te mea atu au, kai te kōhimukihia tātou, kāre te hunga i te rata mai ki tō tātou reo. E, kāre au e hiahia ki te kawe i te kaupapa nā te mea ko Tūhoe anake tōku ao. Ka mea mai ki au, kāre he, pai ana tēnā āhua, koina te āhua me whai e koe, i pakeke mai koe Tūhoe, moho ana koe i nā tikanga a Tūhoe, engari kaua hai whakawhiriniaki atu ki ētahi iwi atu te whakaratarata i a rātou, ka pore koe, engari e tū nei tō Tūhoetanga, e kore koe pore. Koirā te kōrero i whāia e ahau tae mai ki tēnei rā. I rongo au i te āhua rangirua o whakaaro ki tēnei mahi i tōna tīmatanga ake, i te oro tīmatanga ake ōu ki tēnei mahi, engari nā Te Rangihau koe i akiaki kia mahi koe i te mahi nei. Ko wai atu i tino tautoko i a koe i te tīmatanga o tō mahi i te karere? He mahi tonu, he maha tonu te hunga i tautoko mai, ka hoki waku whakaaro ki nā tāngata pēnei i a Bill Kerekere nei, ko rātou hoki wēnā e mahi ana i te mahi i runga i nā orirangi Pākehā. Me te, me te nuinga atu anō, ko te āhuatanga ake, ko te, ko te āhua whakamā i tērā wā, he tino iwi whakamā mātou, ahakoa kare pōhēhēhia mai tēnei wā. Ēnari i ērā wā ki te kōrero Pākehā mai he tangata ki a mātou, oh, tata tonu te heke te pī ki tangi. Nā te mea kare mōhio ki te whakahoki atu i ā rātou kōrero. Ā, kia mārama mai te katoa, ko te nuinga o mātou kare mōhio i te kōrero Pākehā i tērā wā. He, he matatau ake mātou i roto i te reo Māori. Nō reira, kāre noho pea i māharahara mō te āhua, ā, whakahāwea i te reo, nā te mea koirā taku reo, koirā te reo mōhio ana ahau, hai hā māku, mēnā kāre ētahi i aro mai. Ā, he āhua whakahīhī pea tērā nō Tūhoe, engari koirā te āhua i tū ahau i runga. Ā, engari huri mai te, te, te katoa ki te tautoko i te kaupapa, he maha te hunga o ētahi iwi i whakapā mai, ā, nā, ā, kātahi anō, i wētahi katoa i te whakamā ki te, te whakaako i te reo, engari ko te nuinga e kī mai ana haere rātou ki te tono i ā rātou tamariki, e kore he wā, i tērā wā he onokaraka i te, i te ahiahi te, te wā whakapā hoe a te karere, ā, he pai tērā wā mō te nuinga. Ana, Koirā te āhua o te tautoko o te nuinga ki te haere ki te mātakitaki i te kaupapa nei, he meneti noa te roa. Ā, koirā pea te tauira hai, hai whakaaro mā, mā mātou i tērā wā, kai te whakarongo mai, ā, he taringa uahora ki a mātou, ā, me te whakanui i te hunga nā rātou i tino poke te kāwanatanga kia tū tēnei kaupapa, ko te nuinga o rātou kāre moe te kōrero Māori. Ā, ko nā Huna pēnā i, a nā Tamatoa, i a Hana Te Hēmara, ā, i, i nā, i a Jackson mā wēnā tā, tūmomo tāngata, ko rātou te hunga i hoki mai mai tāwāhi ka, ka kite i te hora o te motu, kāre he tangata e kōrero ana i te reo. Ana ki tā rātou titiro ki te hunga o tāwāhi, He mita katoa wō rātou, he reo katoa wō rātou, engari hoki mai ki te kāinga, kai hea te reo Māori. Engari anei te hua o tā rātou tohe, nē rā, kei konei tātou i tēnei wā nei a Te Karere 40 tau. E rawe hoki te whakarongo anō ki tō reo e rere mai ana i tō waha, he reo ātaahua, he reo ātaahua, he ātaahua te whakarongo atu ki tō reo, me te hokinga o aku mahara i te wā e ako ana au i te reo, ka noho au ki muri te aroaro o te pouaka whakaata, ka ngana ki te whakamāori i ō kōrero, engari he, he, anō nei kei te, kei te mirimirihia aku taringa e koe me te, me te ataahua o tō reo me te mita o Tūhoe. E mihi ana ki a koe e Tini. Ki ō whakaaro, i a koe e noho nei, ka titiro whakamua nei ki te 40 tau kei mua i te karere, he aha ō wawata, he aha ō hiahia mō te hōtaka nei? Ko te wawata pea me tau ki roto i te katoa o tātou. Ā, koia ko te wawata kia tū tonu tēnei kaupapa i, i, i roto i te āhuatanga ki te kawe i te reo Māori. Koirā pea te wawata mā, mā tātou katoa. Ā, i te titiro tātou ki te, ki te kore, ko te, ko te, Ahakoa kua 40 tau a Te Karere e haere ana, ko te huna e hiahia ana ki te whakauru mai ki roto i tēnei mahi ki te kawe i te kaupapa, ā, tēnā, ka pore. Ēnari kua kite koe ināianei te hunga, he maha, maha te hunga rangatahi, ā, ko te whakanui ki te hunga i pakeke mai i roto i te kōhanga reo. Nē, ka nui taku whakamīharo ki a rātou, ko rātou te hunga e kawe ana i te kaupapa ināianei, ko tērā hunga he tino rerekē mai a mātou. Tēnā hunga kare whakamā, he kino ki te tū, ki te whakapakari i a rātou, ka, he mōhio ana rātou ko wai rātou, kāre rātou whakapōreareahia e nā āhua kino o te Māori, ā, i roto i te āhua pakeke mai, tūturu mai rātou i roto i tō rātou reo, mōhio ana ko wai rātou, ka kite koe i a rātou e tū ana ināianei, kare whakamā. Kare mataku, te hunga kua taki tū ki te whaikōrero, ki te haka, ki ērā atu momo āhuatanga, ko te nuinga hoki ināianei mahi ana i tēnei mahi, kua mōhio ki te tuhituhi waiata, tuhituhi pukapuka, te whānui atu o nā kaupapa hei whaka, hei tautoko i tō tātou reo. Nō reira, ka, ka nui taku mihi ki a rātou, nā te mea, He rōia katoa rātou. He pai noa ake rātou i a tāua me kī. E mihi ana ki a koe e Tini, kua, kua tino rangatira tēnei huritau o te karere i a koe me tō taenga mai ki konei. Ka mutu, ahakoa kua tata ki te 20 tau au e whakamahana ana i te tūru nei, mōhio tonu au, nōu kē tēnei tūru. Ko koe te ihu pūmanawa, ko koe te tino tauira o tēnei mahi Nō reira, mihi nui atu ana ki a koe. Hei, kua tau kē tēnā tūru ki runga i a koe, he maha ake nā tau e whakapāho ana koe tēnei kaupapa i ahau, nō reira, kei runga rawa atu koe. Kei waho rā a Roihana e whakarongo ana, mōhio tonu au ki te kī koe, Roihana, kei te piringa anō au ki taku tūru, ka tere tonu tana pana atu i au kia wātea anō ai tēnei tūru ki a koe. Mihi ana ki a koe, Tini, tēnā rawa atu koe.